Эки. Эки. Валентина Мегзиевна, бистер болза силерни бистиң бо библиотекаже чалап болза, бо төлевилел-биле силерни чаладывыс. 2020 чылда болза бистер «Тыва чоннуң чоргааралы» деп төлевилелди эгелээн бис. Ол төлевилелдиң болза кол сорулгазы болза бистиң аравыста чурттап чоруур онза тускай чаңгыс чер чурттуглар дугайында кижилерге чугаалап бериксээн ындыг күзеливис-биле бо төлевилелди эгелээн бис. Бистиң аравыста болза дыка чону дээштиң сагыш аарып, үргүлчү оларга эки чүүлдү кылып, оларга, чонга солун чүүлдерни кылып чоруур ындыг онзагай чаңгыс чер чурттуглар эңдерик аан. Ынчангаштың баштайгы бистиң бо төлевилеливистиң болза маадыры болза Сат Оюн-оол Доктугуевич болган, тыва туктуң чогааткан чурукчувус, ооң дугайында болза улустарга болза, аныяк өскен болза, суг болза, хөй кезии чамдык улустар билбес боор чорду, тыва туктуң чогааткан автору кымыл деп. Ынчангаштың ол кижилерге ооң дугайында, кандыг кижи чогааткан бистиң тыва тугувустуң дээштиң, шак ол ындыг чүүлдү болза чугаалаткаштың, шак ол ындыг видеоматериалды кылган бис. А бөгүн болза силерни болза шупту дыка хөй улустар болза силерни чогум таныыр. Силер бүдүн чуртталгада чон дээш база ажылдап чораан силер, школага ажылдап чораан силер, үргүлчү үре-түңнелдиг, ам суг болза бо үеде болза силерниң ачы-хавыяаңар болза дыка көвей, шупту улустар билир, силер өөредилге яамызының болза тергиини силер, Барыын-Хемчиктиң болза төлептиг чурттакчызы силер дээштиң, оон-даа ачы-хавыяаңар дыка көвей. Бар, бар. Оон соонда ынчалза-даа чон дээштиң ынчаар эртем-билигни чонга чедирип тайылбырлаарындан аңгыда болза, силер болза үргүлчү чон-биле ажылдап, чонга дыка хөй дузаны чедирип чоруур силер аан. Ынчангаш ол талазы-биле чугаалажыптар бис бе дээштиң силерни бөгүн чалап алдывыс, Мегзиевна. Эң-не бир дугаар болза мындыг, мен болза ол чүвени база дыка берге ажылды, онза тускай ажылды ынчалдыр кылгаштың тургускан-дыр деп бодаар чордум мен. Силер болза ам чаңгыс эвес музей кылган ол силер. Ооң дугайын чугаалап бээр силер бе, Мегзиевна? Ийе, харын ам, мен ам бо башкы ажылынга ам 47 чыл иштинде башкылап ажылдап келген мен. Черле ынчаш бо тыва чоннуң эдилелдери болгаштың чаңчылдары мээң ана бо ханымда, бодумда шуут сиңип калган деп болур мындыг кижи мен ам. Чүге дээрге бодум ам шынап-ла тыва, ана бодувустуң борбак кара өөнге төрүттүнген, аңаа өскен, улуг ана чүвени билир, билгир апарган чемге чедир өзүп келген болгаштың, ам чанымга үргүлчү кырган-адам чораан болгаш, кырган-ачам бүгү-ле чүвени ханы ынчаан көрүп өзүп келген-дир мен. Ам ынчап келгеш, ам бо музей кылыр деп барган чүве ындыг чүве дийин. Ам черле ол ындыг чидип бар чыдар эдилелдери чүдек хөй бо тыва чоннуң. Ам ол ажылдап турган үемде Кызыл-Мажалыктың ийи дугаар школазынга шаанда ол баштай директорлап чоруур үемде база музейни тургузуп эгелеп каан турган мен. Оон ам дем өөм ээзиниң ажылының аайы-биле өскээр чоруй баарымга, ам ол музей канчап-канчап база харын ол соксап калган болган. Оон элээн чылдар эрте бергенде база катап чеде бергеш, дедир-ле ол школамга, бодум-на дооскан школамга ажылдай бергеш, ындыг шенелде ажыл кыла берген бис. Ол шенелде ажыл дээрге ам колдуунда база тыва чаңчылдар, ол кезек үелерде, 90 чылдар үезинде дыка ындыг ханы Тывага нептерей берген турган. Ам ону дээрге шуут баштай ханы ол школа чергелиг, оон кожуунга, оон республикага, РЭП деп, ханы республиканская экспериментальная площадка дээш, ол республика чергеден эрткештиң, мырыңай ана федералдыг шенелде шөлдүг школа деп атты безин Москвага камгалап алган бис. Ам ынчанганның түңнелинде ам ол кажан ол шенелде ажылывысты ол чогаадыкчы бөлүк-биле кады чоргузуп турарывыска, ол кажан уроктарны безин ынчаар кыла берген турган-дыр бис ийин. Баштай «Кыстың бүдүжү»-даа деп, ол ат-биле адаттынмайн турган, ана «Кыстың онзагайы» деп-даа турдувус. Дең бол «Эрниң эрези» дээш, ол оол уруглар биле кыс уругларны ийи чара, ол оолдарны эр башкы башкылап, а уругларны кыс башкы башкылап, черле ол кыс кижиниң бүдүжүнге элээн ындыг доктаап, мынчап чоруп турган бис ол кезек үеде. А мынчап кээривиске, ол черле ол ындыг яап-ла, черле ол школага музей турар болза эки апарган аан. Ам чүге дээрге ол херек кырында ам өгге кире бергеш, өгде ол тыва улустуң олурар олуттарын безин ам тайылбырлап бээр дээрге, ам оон анаа-ла ынчаан чугаалаарынга хоржок. Оон ол музейни тургузуп эгелей берген бис. Шынап-ла оон-моон ханы ада-иелерниң дузазы-биле, өөреникчилерниң боттарының дузазы-биле ол Кызыл-Мажың ийи дугаар школага дээри кончуг эки музейни кылып алдывыс. Оон ындыг элээн ана 3-4 класс уруглар иштинде кире бээр өгнү база тип алган бис. Ам ынчангаш ам шынап-ла ана ол музейге ол уроктар, ана музей уроктар кичээлдери деп, музей кичээлдерин шуут ол музейниң бодунга эрттирип, ол музейниң бодунуң программазын тургузуп, мынчалдыр ажылдай берген бис аан. Ам оон чоок кавының, ол районнуң, кожууннуң чоок кавының школалары бисче бо-ла ынчаан экскурсиялап чедип кээр аан. Ам оон Ак-Довурак школазының бичии 5-6 класс өөреникчилерин эккелген. Экскурсиялап турда, мен ханада ындыг дем ол тыва хамык эдилелдер ол делгеп каан булуңга чедире бергештиң, ам ол оттукче ажыткаштың, бо чүү чүвел, бо оолдар, дээримге, кезек боданып туруп, ол бичии чүвелер тургаш, ол дээрге акша хавы-дыр, башкы, ол дээрге кошелёк-тур, башкы, дээр болган оттук. Ийе, оттукту шуут танывас чорду. Че, харын оон ыңай-даа шуут ана ол дыка хөй ындыг ол эдирээни ажыткаштың, а бо чүү чүвел, оолдар, дээримге, а бир оол, бир кижи хирээ-дир, башкы, хирээ дидир. Эдирээ, алгы эттээр эдирээни. Ийе. 90, 2000 чылдарда безин ол бичии уруглар ону уже уттупкан, билбес, танывас турган шей. Ам бо үеде амырай шуут билбес болуп. Ийе. Мындыг харын ынчангаш ам ол орта ол музей шынап-ла бо республикага ам ёзулуг бир дугаар черни ап турду. Орта республиканың бүгү школаларының эртем-практик конференциязын-даа ол бистиң школаның базазынга эрттирип турду. А сөөлүнде кажан мен ол өскээр бо ажылдап, ханы ол чоруй барганымда, школа ол музейниң хамык чүвезин үндезилеп алгаштың, Гран-при, миллион акшаны база ойнадып алган болган. Ийе, ынчангаш ам черле ханы элээн ам мына ханы ис черле артып чоруур. Ам төштү кылып каарга, шупту чүве бар боорга, ам черле ынчалдыр солун чүвелер оозун чайгаар чедип кээр. Ам ол орта харын дем ол Самдан Андрей Михайлович болгаш Аэлита Сергеевна, Валентина Кенденовна, ол улустар ам чүвелеп тургаштың, кончуг ам, кончуг база ындыг улустар дийин, харын ам угаанныг болгаш черле ындыг. Ам канчаарга-даа ол чүвениң ам дөзү бар боорга, ам эки, көрүңер даан, ам ындыг аан. Ынчалдыр ажыл чайгаар оозун, ол силерниң, көрүңер даан, ол чаш ажы-төл болза ол тыва эдилелдерни билбес турган, ам аңаа караа-ла көрүп, холу-ла тудуп тургаштың, ол аңаа кичээлдерге суг болза, олар ам бүдүн чуртталгада сактып аар кылдыр шак ындыг солун кичээлдер болуп турган шей силерниң. Ийе, ындыг чүве дийин. Школага, музейгерге. Ам ол ийи дугаар музейгер Сукпак школазынга. Ийе, ам ийи дугаар музейни кажан бо Сукпактың ол аграрлыг лицейге ажылдай бергештиң, ам черле көрүп чоруп турган, база-ла мен кичээлдерим бо улусчу ужурлар деп кичээлдер ап турар мен, кыстың бүдүжүн ап турар мен. Ам ол улусчу ужурларга дээрге ам яавыла черле ам кандыг-даа чүвени уругларга тайылбырлап тургаштың, ам чижелээрге бо тыва кижи болза ам деспи-дир, ам деспи дээрге бистерниң ам бо тыва кижиниң база бир кол ындыг өг-бүлеге эдилели боор-ла болгай. Ам оон ам ол деспини черле мынчаан тургузуп салбас, уруглар, көрдүңер бе, хоржок деп. Ам мынчаар база чугаалаарымга, чүге, башкы, дээрим. Ам чүге дээрге, харын ам ол дээрге мындыг чүве-дир ам. Кажан кижи ам чок болганда, ол чок болган кижиниң кавайын база ынчан тургузуп салып каар боор. Ам деспи болза ооң-биле арай чүүлдешкек апаар. Ам ынчангаш ону черле кажан-даа деспи тургузуп салбас. Ам ол дээрге чыдар эдилел-дир ол деп. Ам мындыг янзылыг база харын тайылбырны уругларга берип. Ам ооң соонда ам ол бо аграрлыг лицейге ол музейни харын историко-краеведческий агромузей деп шуут ынчаар адап алган бис. Ам көдээ ажыл-агыйның, ол көдээ ажыл-агыйга тураскаадып. Ам оон көдээ ажыл-агыйга тураскааткан болганда дээштиң, аңаа харын ол шээр малдың ыдыктыг сөөктерин ам шуптузун орта кээп чыып салып, доо ол калбакчаарын болза бо-дур, ол кандыг чүвел, ол шупту хендирбе, доо ол дээштиң доозазын шуут орта ам кырык ардан эгелээш, довук-давык дээш, ол чүве шуптузун орта делгеп салгаш, ам ону уругларга ол кичээл үезинде база ону тайылбырлап берип, харын ам мынчаар ол черле ынчаш ол музей турарга муңгаранчыг, эң сөөлүнде харын ол бистиң бо Тываның ол көдээ ажыл-агый министерствозу харын ам элээн ынчан сүржүп, харын ол кажан ол музей ажыдыышкынга шупту көдээ ажыл-агыйның ажылдакчылары келген болду ийин. А мында дээрге шуут ол көдээ ажыл-агыйның баштайгы ол министрлериниң шуптузун бир ханада, шуптузун база чуруктарын дөгере кылгаш, кайы үеде кажан ажылдап чораанын дөгере бижип каан. Ол ажылдавайн-даа турган, ооң мурнунда-даа турган министрлер, кончуг алдар-аттыг дуу Сувандии даргадан эгелээш, Лариса Санаевна дээш, ам оон дыка хөй улустар база келген, ол ажыдыышкынга, музей ажыдыышкынга келген. Ам ооң соонда харын ам бо музейниң уланчызы тыва өг, кидис тыва өг, ана ёзулуг алды ханалыг, 12 баштыг, алды ханалыг улуг ындыг кидис тыва өг турар болза деп, андыг дилег кылырымга, оон ол көдээ ажыл-агый министерствозу ону бүдүрүп берген болгай. О, эки шей. Ийе, ынчал дээн. Ам ол, ийе, өгнүң ыяжын ол Чадаанадан дең бол садып берди. А өгнүң кидизин ол Сергей Гомбоевич ол шуут ол чүведен, Моолдан чагыдыпкан. Оон ынчангаш ол өгнүң кидизин база берди. Ам оон өгнүң иштин шуут бистиң ол лицейге ажылдап турган андыг чурукчу башкы бар чүве, ам ол башкыга шуут чурудуп тургаштың, мырыңай ана шуут ана ат болган, ана кончуг бай өг ишти кылдыр чагырткан бис. Ам ону ам бо ол оң талакы эрикте харын ам янзы-бүрү хамык херектери дээш олуруп турар. Ам ол эдер, дем ол колонияда харын ажылдап турар. Ол улустарга чагыг кылыптарывыс орта дээрге, ам колдуунда ону ам дыка үр иштинде кылыр деп бодапкан, андыг эвес. Ам кижиниң, көрүңер даан, боду ам мен шынап-ла, мээң кандыг өөреникчилерим бар аан. Дуу ол генерал-даа өөреникчим бар, Сергей Сайын-Белекович. Да, ам улуг-улуг режиссёр-даа өөреникчим, ол Ооржак Алексей Кара-оолович дээштиң кандыг-даа өөреникчилерим бар ийик-тир мээң, харын ам бо эмчи-домчу шуут черле ам, ам ужудукчу дээш ам кандыг-даа өөреникчилерим бар. Ам ынчап бээрге оларның аразында шынап-ла харын ам эр кижи чазар, эрик бустур деп чүве бар-ла болгай. Ам анда ол ынчан чазыпкан, чазыын буруузун миннип, харын ам анда ажылдап турар оолдар база мени таныыр өөреникчилерим безин бар болган анда. Оон кажан мен ындыг чүве, ындыг ол заявка бериптеримге, оон ам дыка хөй ол өөреникчилер, ындыг Андрей деп орус оол харын мээң-биле харылзажып турган чүве. Ол оол ынчап турар-ла болгай. Ам силерниң база мында улустар ынча-дыр, ол бистиң башкывыс-тыр. Бис ам дүн-хүн чок кылыптар бис дээн. Оон ынчангаштың ону ам 2 ай иштинде кылып турган хуусааны кылыр деп турда, колдуунда 3 неделяда кылыпты. Шуут, ийе, ол сес ап тараалыг, оон ыяш оруннуг, оон дуу ол чарыында ыяш дем ол диван, артында ажыдып хаап турар кылдыр диван, ооң соонда дуу ол элгүүрге дээштиң. Ооң кадындан безин чадаарда бурган сагыызын безин чалап аар, ол андыг ол олурар кылдыр. Шак андыг ол олутту безин ынчаан чазап, үш аът баштыг тон азар эр кижиниң дуу ол ап тараа-биле орун бажынга үзүкке эр кижиниң кончуг дең бол эт-херексели, бижек куру дээштиң ол чүвелерни орта азар ужурлуг. Ийе, ол андыг үш аът баштыг ындыг ол чүве азар чүведен өрү алзы безин кылып берген. Ана че кылбаан чүве чок, кайгамчык чүве шуут ана. Ам канчаар боор ам, ооң соонда харын ам черле кижи өөрүп четтиргенин илередирде, ам анаар база харын ам чүве бижип айтыртып, чүү херек, кандыг дээри, хөөкүйлер харын ам анаа чүгле колдуунда-ла аъш-чем чагаан болган. Ам оон олче харын бо ол, ийе, ол аграрный лицейниң директору Резеда Тазоловна башкы-биле чугаалашкаштың, мындыг-дыр дээш, шоодай-шоодайы-биле, оолдарның чагааны-биле, ол, ийе, ол дең бол сливочный маслону хааржак-хааржаа-биле, оошум харын ам ана шупту черле шыдаар шаа-биле киирген бис. Шуут ана машинага чүдүрүп алгаш баргаш, мындыг янзылыг. Ийе, мындыг боор чүве-дир. Ийе. Дыка солун болган шей, чүге дизе харын башкы кижиниң болза, мээң ындыг башкы кижиниң кандыызын көргүзер дээр болза, ол өөреникчилерниң хамаарылгазы боор-ла ийин. Ам силерниң чеже-даа ам ол өөреникчилерге, ийе, харын эр кижи чазыгны кылбас эвес, ындазы-даа олар безин ында силерге ындыг хүндүткелдиг, силерни сактып, ынак болуп, силер дээштиң кызып, силерниң чагыыңарны 2 ай ишти кылыр чүвени 3 неделя кылыпкан дээрге база ол дээрге улуг хүндүткел шей кижиге. Шуут кайгамчык, ийе. Шуут кайгамчык. База өөрүшкү, үнелел дыка эки шей, ынчангаштың ажылды кылырыңарга безин ам кижиниң өөреникчилери дөмейге-даа каяа-даа чорааш деткий бээр болуп турар. Дыка эки болуп турар шей. Ам ооң соонда ол кичээлдеривис дөгере ол тыва өгге эртип турган болду ийин, дыка хөй кичээлдер аан. Оон ол өгнүң эжиин хаап алгаштың, оон уруглар-биле ол хамык ол ол «Улусчу ужурлар» деп кичээлди эрттиреримге дээрге, шуут уруглар ана шип-шимээн чок, ана майтыр. Оон соонда кажан эжикти, ам эжикти ажыдып алыңар, башкы, ону ажытпаңар-даа ам, башкы, ана мынчаар орарга дыка эки дээр. Дыка солун болуп. Ийе, ол өгге шуут эң. Ийе. Өгнү октаргага дөмей кылып каан дээш, ол бичии улустар ону ызы ынчалдыр билип, боттарны чувствовать турган болган-дыр, ынчангаш. Ындыг, ам бо ол өгнүң дең бол тыва өгнүң, чаа өгнүң доюн база эрттирдивис. Ол өг доюн шуут дыка хөй аалчыларны чалап, ам ол өгнү шуптузун бүрүп алгаш, бүрүн кылдыр салгаш, ол хамык ол келген ол өг иштин дээрге долдур салыпкаш, ам ширтек деп чүве чок, ханам ол ширтек орнунга ол Резеда Дазыл-ооловна хан ол шуут чугаалажып тургаш, хан ковёрлар, дыка чараш ковёрларны база ханам ширтек орнунга шупту салгылапкаш, ана эң чараш, эң бай өг дийин. Ам оон аңаа келген улустар дээрге шуут орта ана янзы-бүрү сава-саңга, дуу хөнек. Ам ужуру болза шаанда хан ол дийин ам тыва чаа өгнүң байырлалын черле эрттирер чораан чүве. Ам ол өг байырлалынга безин чадаарда келген кижи бүрүзү ана оода дуктуужун тудуп алгаш кээр чүве-дир. Черле андыг турган, чаңчыл андыг турган. Чаңчылды шупту улустар кээрде билгештиң. Ийе. Ынчангаш оон ол улустар ону база билир болгаш ханам ол чалаан дуу ол Кызыл-Мажалыктан дең болду. Кады ажылдап чораан школа директору Валентина Кенденовна, ол Эрес-оол Көк-оолович-биле шуптун чалаан мен, ол улус-даа өгере чедип келген. Оон келгеш база шупту боттарының белек-селээн сунуп, ол өгнү магадап көрүп, а мындыг болган, ол музейниң уланчызы дээре шуут ат болган, кончуг ындыг. Силерниң ол кылып каан ол музейге тынса даянып алгаштың, сөөлүндө бо өглерниң делгелели шак ынчалдыр бай, чараш кылдыр болу берген деп болур болза, хөөрем эвес болуп тур. Чок, ынча. Оон чижек ап улустар ынчалдыр шалыпкан деп болур болза. Чаа, эми ооң соонда ол дийин ханам ортам чеже ханам дыка ынчаан ажылдап-ажылдап, 70 харга чедир ажылдап кааш, ам оон ыңай ам черле ам дыштанып чоруур аныяктарга черле кайын боор дээш ханам. Ийе, ынаар ол Кызыл кожуунче, бо Бегеттиг, Каа-Хемче ынаар чурттай берген бис. А оон орта баргаштың база ындыг чор дийин, кижи ам ажылдавайн баргаш, ам анаа шу шынап анаа бодум база аайн тыппайн барган мен аан кезек үеде. Канчаар кижи боор мен эле, ам бо чиктиин эле. А ийе, ам бо хүнүң ам анаа-ла канчап, ам чеже номчуттунар, ам дуу чеже телевизор, шуут бо канчаар дээш, ана оон бо бодум-на барып, хан ол чүвеге, суур чагыргазынга чеде бергештиң, ол соцполитика талазы-биле ол даргазынга баргаш чугаалашкан мен. Дыка эки уруг болган, шуут мени дээрге аажок кончуг эки хүлээп алган. Оон ынчангаш черле дыка ындыг солун улус-тур силер деп. Мен бо силерниң районуңарга азы бо кайда чүвел, мен силерни музейден кылып берейн деп диленип чеде берген-дир мен. Ынчаар оон хан мени дуу ол Дом культурада ол Солаан Базыр-оолдуң музейи, оон ам эгелеп каан, ам арай хан оон ыңай турупкан деп, ынча дээрге ол орта хан баргаш, ам база элээн хөй материалдарны чыып, аңаа ам черле шуут элээн ол хамык дөргүл-төрели-биле база харылзажып, ынчалдыр-ла хан ам элээн база мындыг улуг ажылды кыла берген бис, кыла берген турдувус. Ам оон хан колдуунда хан анда хамык чок колдуу болу берген, ам чүгле хан ону таптыг делгеп чүвелээр артып калган турган үеде хан ам мен ам бо база бээр Кызыл хоорайда көжер апарган. Ам ынчангаш ам канчаарым, ам аарта дең бол ол ажылдап келген кижиге аңаа хүлээдип чугаалааш, ам бо мындыг-мындыг дээш, мен ам шупту кылып каан чүүлдеримни дөгерезин хүлээдип бергеш, келген ам сөөлүнде хан ону ана бичии ындыг, ийе, булуң кылдыр ынчаан кылып база чараш кончуг кылып алганнар чорду. Ажырбас, ийе. Ам үш дугаар музейни база ам чижелиг база холум суп киришкен. Ам ынчап кээрге, ийе, ол Солаан Базыр-оол деп черле ол композиторнуң черле кайгамчыктыг кижи деп, кажан кижи музей кылып тургаш, дыка хөй чүвени билип аар чүве дийин. Болза-даа шуут ол хамык чүвени кижи билип аар ам. Ам ынчангаш ол бир бистиң тыва чоннуң бир чоргааралы, кончуг-ла кижи чораан чүве-дир деп черле кижи ана кайгап ханмас мындыг болур чорду. Хан ол орта база, ийе, вообще база үлүг-хуум киирген мен. Ам ынчап кээрге оон ол сөөлүнде хан база орта ол бир ол музейни база улаштыр ажыдар деп турганда, база киржип чеде бээримге, хан ол төрелдери хөлчок өөрүп четтиргенин илередип, меңээ моондак чечекти-даа тудуп турдулар ийин. Бигзиевна, бистер болза музей ажылы дыка берге, чымыштыг, ону кылырда болза көвей чылдар херек, оон дыка көвей билиглер херек болуп турар. Ам ол силер ол ажылды болза дыка хөй кылдыр кылып, көдүрүп, тургузуп каан силер. Ам оон бир силерниң база бир ындыг онзагай талаңар бар аан. Силер болза сөөлгү-даа болза ном бижип, ном үндүрүп турар апарган силер. Силерниң ам бир дугаарында «Кыстың бүдүжү» деп турар номнуң болза силер база бир автору-ла силер. Ол талазын дугайында чугаалап бээр силер бе? Ийе, харын ол кажан дем Кызыл-Мажалык 7 дугаар школага шенелде ажыл чорудуп турганывыстың төнчүзүндей, оон бистиң дем эртем удуртукчузу кылдыр Шаала Алевтина Сугдуровнаны, ол башкылар, башкылаашкын эртемнериниң кандидады, эртемден кижи-биле кады канчаан база ажылдап, ону школавыстың эртем удуртукчузу кылдыр соңгуп алган, томуйлап алган турган бис. Оон ынчангаш харын ол эмеглежип, ийе-ле, эмеглешкештиң, ол дөрт улуг эгелиг кылыпкаш, оон ам ийе баштайгы эгелерин, ийи эгени ол Сугдуровна бижиир, дараазында эгелерни, үш-дөрт дугаар эгелерни мен бижиир кылдыр ынчаан дугуржуп алгаш, ол номну бир чай дургузунда харын шуптузун бижип, шупту чүүлеп бээримге, ам колдуунда харын ол, ийе, компьютер хамык ажылдарны шуптузун ол Сугдуровна боду дөгере кылган. Ам эң сөөлүнде келзе харын ол ынчаар ол «Кыстың бүдүжү» деп ном үнүп келген. Ам анда ам эки чүве чүл дээрге харын ол черле ынчаш харын ам кыс уругларын ам база бир янзы ындыг черле чымчак сеткилдиг, дузааргак, экииргек, чончу болур кылдыр өөредиринге ол ном черле элээн ажыктыг. Улустар база ону хөлчок сөөлүнде хөлчок айтырып, ам ону чүгле бо өөредилге яамызы боттары харыылап турган болгаш, акша-төгериин-даа олар боттары төлээш, боттары үндүрген, ону ам өөредилге ному кылдыр ынчаан санаар. Ындыг ном. Харын ам ол «Кыстың бүдүжү» деп номну болза, мен болза база шупту бо ада-иелерге, өзүп орар аныяк кыс бичии уругларга болза база сүмелээр-дир мен. Чүге дизе бо үеде болза силерниң ол чугаалап турар болза, биче сеткилдиг, чончу дээштиң, ёзулуг тыва кыс кижи кандыг боор дээштиң, ол чүүлдер болза улгады берген-даа кыс улустуң аразында уттундуруп бар чыдыр деп болур. Чаш, чаа өзүп орар аныяк өскенниң дугайында чугаалаан-даа ажыы чок аан. Чүге дизе ам эң-не бир дугаар болза, тыва улустуң эң-не кол ындыг онзагай тускай ындыг чаңы дээр болза биче сеткил болгай. Ол биче сеткил болза арай кижилерниң аразында көөрүмге, ол сеткил ховартап бар чыдар болуп турар аан. Ындыг, ындыг. Особенно ылаңгыя болза кыс улустуң аразында болза биче сеткил, дузааргак, экииргек, энерел сеткил деп чүүлдер кижилерде дыка эвээжеп турар аан, көрүп турарымга. Ам кыс кижи бир талазында энерел сеткилдиг, кээргээчел боор, кээргээчел сеткил база улус аразында көөрүмге эвээжеп турар аан. Ынчангаштың ам ол «Кыстың бүдүжү» болза номчуп, ону чижек кылдыр алып, боттарынга, угаан-медерелинге сиңирер болза, ол ном болза дыка улуг дуза болуп болур аан. Бо кыс-даа кижиге, улуг-даа кыс кижи номчуп, бичии аныяк өскен-даа уруглар номчуп, боттарынга чижек кылдыр ап номчуп аар болза, кончуг эки ном болуп турар аан. Ам чоокта чаа болза, Бегзиевна, силерниң болза ам боттарыңарның ам бодуңар чаңгыс автор кылдыр үндүрген номуңар база бар шээй. Бистер харын чаа ындыг база тыва чаңчылдар, ужурлар дугайында дыка солун ындыг номну үндүрген силер. Ооң дугайында чугаалап, тайылбырлап бээр силер бе? Ийе, харын бо ном дээрге ам бо «Ак баштыгларның алдын үүжези», ана мээң бажым иштинге ам шагда чораан ном дийин бо-ла. Мынчаар алырга аан. Шагда-шагда-ла мен ам ол шенелде ажылды кылып, дуу мынчап, черле амыдырал-чуртталгамда-ла ам шагда-ла бо ном бажымга чораан бооп турар. Ам боданып келгештиң, шынап-ла черле кайын боорум, бо назы-хар база улгады берди. Ам черле мону ам бо, ам чамдыкта ындыг чор дийин, кижи ам бодунуң-даа уруглары, бо чамдыкта эш-өөрүн-даа, бо улустар ана херек чок чүвени-ле черле ана кижи көрүп турда-ла, ону ана шын эвес кыла бээр. Ам бир катап харын ол бир эжим бажыңынга барган кижи-дир мен. Баргаштың ана ам ана суу, печка одаар бажың болгай. Таптыг-ла ынчан ол бир ындыг уруунуң бажын таарып чөлеп турган черге таваржы берген мен. Уруунуң бажын таарып чөлепкей-ле, оон канчангай-ла көөрүмге, эжим ол печказының кырында аксын ажыткан соонда уруунуң бажының дүгүн ынаар уруптар кижи болган аан. Анаа шуут чүрээм шимирттээн аан. Ам дораан-на кээп: «Ой, эжим, канчаарың ол?» – дээримге: «Черле ындыг-ла кижи мен, ам ону ам чүү, кая даштап октаптарга багай-ла ийин аан. Ам бо эң арыг чүве ышкажыл» деп мынча дээр болган. Ам оон ам кээп, ам черле харын ам оон ам ынчанмас-тыр ийин, эжим, ам бо черле мындыг-мындыг деп, ону сен өрттедир-даа болзуңза, дуу даштыгаа апаргаштың, аңаа ындыг хөй саазыннар-даа кырынга салып алгаш, харын өске-даа аргалар бар шей. Бичии чоңгудан-даа чүвелеп алгаш болза, ынчаар аңгы өрттедип бээр чүве дийин, кижи баспас, кижи мындыг ол үен-даян эвес, арыг-силиг черже таптыг ынчалдыр. Ам от дээр, от сээң от чаяачың шей, сээң оттуң ээзи деп чүве бар чүве дийин. Ийе, кижи хүндүлээр, ийе, ам тывалар ам бүгү-ле чалбарып чораан чүве. Ийе. Ам мындыг чүве дийин, эжим, канчаарың ол аан, шуут ынчанмас чүве-дир ийин дээримге, ам ол кижиң арай ону шуут билбес болуп турар аан. Кай, ындыг чүве деп мени харын. Эжим, от ээзи хомудай бээр, хоржок чүве дийин, ынчанмас. Ол канчаарың ол, бо кижи караанда хыл уруп канчаарың ол дээр чүве дийин деп. Дадайым деп харын. Эжим, ындыг болза, моон соңгаар ынчанмас мен, шынап-ла, мен үргүлчү черле ындыг кижи-дир мен ийин деп белаан. Ол бо-ла мындыг чижектерни көрүп чорааштың, ам ооң соонда харын ынча бодум буруп-дарым бо, холунуң дыргаан кескештиң база көөрүмге, ана кайнаар-даа ана дуу бок урар чүве дег кады уруптар болуп турар аан. Ам кижиниң холун дыргаанзы болза, черле ынчап болбас чүве-дир. Ам чүге дээрге кижиниң холун дыргааның адаанга ам кижиниң ол сүнезини чажыдып чоруур. Ам ол, ам ынчап чорда, ам ол, ам сүнезиниң дыргакты ол кезип алган дыргааң-биле кады бир эвес чой барган болза, ам ынчаар база бок-чүдек черже ынчаар уруптар эвес сен дээш. Ону база кончуг чурумнуг, шаанда тывалар ам бо холун дыргаан кескештиң черни бичии оңгаштааш, ам ыяап артында чүвени чугаалаар: «Сен мени инекке сөглеве. Мени сен азага сөглеве» дээштиң. Ам ынчангаш ол бичии хасканап алган черинче дыргаан урупкаш, ол черни хөмгеш, кырын таптап базып каар ындыг турган чүве-дир. Ам шаандан тура эскереримге, черле бистиң болза ужур-чаңчылдарывыста болза кайда-даа хүндүткел деп чүве база турган болуп турар аан. Бо от-көске хүндүткел, бодунуң харын бо дыргак-дүгүнге дээш база хүндүткел шей. Каяа хамаанчок эвес хамаарылга аан. Шупту чүвени болза ужур-уткалыг, шупту ужуктуг деп ындыг тайылбыр чоруп турган болуп турар. Шаандакы ам мен суг болза силерниң-биле ам чаа болза чугаадан суг болза, деспини суг болза үргүлчү тургуза салып болбас эт-тир деп безин бөгүн чаа силерден билип тур мен. Мен чүге дизе мен бо-ла ындыг чүвени көөр чордум мен. Ол деспини тургуза салып каан турарын бо-ла көөр мен. Ам ону албан чыда турар ындыг сава-дыр деп билбейн чораан мен аан. Ынчангаштың кыр көвей чүүлдерни болза силерниң ам чугаалааныңар ышкаш-даа, силер-биле безин харлыг эш-өөрүңер безин чамдык ужурларны билбес апаар болуп турар аан. Ынчангаштың ол чүвени шын эвес кылып чоруур болуп турар. Бистиң ол ужурлар, чаңчылдарывысты база күүсетпейн, кылбайн чоруур болуп турар. Ынчангаштың бо номда болза ам дыка көвей солун билиглер бижиттинген. Оон соонда бо бистиң бо номнуң болза онзагай тускай чүүлү болза, ол дээрге силерниң боттарыңарның өгбелерден чыып келген билииңер-ле ол-ла. Аңгы кайыын-даа дуу ном-намдан-даа албаан силер. Бо дээрге боттарыңарның өгбелериңерден, кырган-кырган-ачаларыңардан, ада-иеңерден чыып алган билииңерни, шыгжап алган үжеңерни чыып-чыып алгаштың, бо номда тыва чаңчылга, тыва ужурларга хамаарыштыр ол шупту чүүлдү бо номда киир бижээн болгай силер. Ийе, бо-ла бо чугаалап орар чүвем дөгере харын бо номда шупту бижиттинип турар чүве дийин мында аан. Ам оон аңгыда харын ам база мында бир кижи телефонга бир кижи долгааш мынча диди дийин. Ол видеода харын силер ол үттүг-чарыны алгап турарыңарны кончуг-даа сонуургап көрдүм. Кидин-не тыва кижиниң каасталгазын чугаалап чорда-ла үстүп каар чүве-дир. Ам ол каасталга дугайын черле чугаалап берип көрүңерем деп. Андыг чүве дилеп долгап турар аан. Бир аныяк херээжен кижи аан. Ам ынча деп турар. Ам ынча дээрге шынап-ла харын бо тыва кижи черле, херээжен кижи черле каасталга чок аргалыг болза чорбас, чорбас чүве-дир. Кулактарынга сыргалыг боор, холдарынга чүстүктүг боор. А мындыг легенда чүве бар чижек база аан. Кижиниң тура кара чаңгыс оглу эң бергедеп аарый берген хек-хенертен. Ам бергедеп аарааш, хөөкүй ам ынчап-мынчап хол-будун ол-бо далбаңнадып, мынчап чыткаш, хөөкүй ам олчаан ынчаан чоруй барган. Мындыг ам кажан оглу чок болган соонда, харын ындыг ам ийи көрнүр, караң көрнүр, ам ындыг эртемниг база хам улузувусту ам бир кижини чалап алгаш, чугаалажырга, ам ол кижи чугаалаан-дыр. Ана муңгаранчыг-даа чоруксаваан кижи-дир оглуңар. Көрбес силер бе, шуут ана: «Авай, ана чоондуг сен, авай, ана бо чүвелер мени тудуп аар дээш кээрге, халып баргаш, кулааңда сыргаңдан барып халбактаныптайн дээримге, кулааңда сыргаң-даа чок болдуң. Билектээжиңден барып туттунуптайн, авай, дээримге, бо билектээжиң-даа чок болдуң. Холдарыңда чүстүүң, чүстүүң артынга чашпыптайн дээримге, ол чүстүүң-даа чок болдуң, авай. Кайы-бир ындыг каасталга эдилелден эдилеп чораан бооруң кай, орта мен сыңнып чыдып каар турган мен. Аваның күжү кончуг-ла ол кай, ынчан камгалап аар турган-дыр сен, авай, деп ынчалдыр чугаалаан болган-дыр. Ам ынчангаштың мен ам бо ол чүвени база-ла бо номда бижип каан мен. Оон аңгыда черле ынчаш бо херээжен кижиниң ылаңгыя бо дөрт, солагай холдуң дөрт дугаар салаазы кончуг мындыг шевергин боор салаа дийин бо. Өске салаалардан аңгы бо салаа болза бир янзы шевергин, мындыг дорт чараш бооп турар аан. Мооң оозу база өскелиг аан. Ам бир эвес бо салаага чүстүк кетпейн-не чоруур болзуңза, ам бо кижиниң аксының кежии бо дөрт дугаар салаадан ага берип болур деп турар. Ам ынчангаштың бо дөрт дугаар салааны черле кургулатпас. Аргалыг-ла болза, бо салаага черле үргүлчү, үргүлчү черле кайы-бир, бир-ле бир ындыг чүстүктен черле кедип алган чоруур аан. Ам анда чүү берге чүвел, ам чоруур-ла ыйнаан, анаа чүстүк аан. Чамдык улустар ханам мындыг каасталгаларга ынак улустар болуп чоруур болчу. Ханам ынчалза-даа чок, ам бир эвес төлүнүң тынын тудуп чоруур болза, кижи черле каасталга. Ам ынчанган канчаар, чамдык херээжен улус ындыг шынап-ла кандыг ындыг, ам херээжен кижи дээрге-ле черле чайгаар бо бүдүмелинден, туружундан, ам бистерни канчап ам кончуг чогаалчылар, бо кончуг кижилер ам дуу кончуг тур-сынывысты чойганга дөмейлеп, ол уругнуң каш чаражын чечекке дөмейлеп, дуу шеңнеге дөмейлеп, шуут ындыг көрден черниң каш чараш чечээнге безин херээжен кончуг чараш кыс уругларны дөмейлей бээр-ле болгай. Ам ындыг болганда чүге кыс кижи ханам черле каасталганы черле ам ап чоруур болза, ажыглап чоруур болза эки аан. Каасталга болза, чамдык улустар болза ындыг кара күштерден-даа камгалаар деп. Чыгынча шаандан тура тывалар мөңгүннү дыка эдилеп, мөңгүн кедер турган огой. Мөңгүн ак камгалал болгаштың, хөй кезиинде шаандагы үеде болза мөңгүннү дыка үнелеп кедип, эдилеп чораан. Ам бо кончуг ак мөңгүн деп чүве бо-дур бо. Бо шивилиг аржаанга ол анаа аржаан көдүрүп алгаш, шыптап бар чыткаш, бо тыт доразы черге оранчок хем иштинден тып алган мен бо. Бо чүстүктүң бо чүвезин, моон ам дем ону шевер дуңмаларым ам ынчалдыр бо кылып каан. Ам бо оолдуг ак мөңгүн бо дийин. Ам ындыг, ам ынчангаш шынап ол мөңгүн кеткен херээжен кижиниң ишти херээжен кижи безин божууру чиик боор чүве-дир. Ол мөңгүн кедип алган херээжен кижиниң холу арыг боор чүве-дир. Холу арыг боор. Ол мөңгүн кедип алган херээжен кижи сенде чүве сунар болза, сен ол чайгаар ол чүведе кандыг-даа багай чүве чок. Ол сенде кончуг арыг чүвени сунуп турар. Ол кижиниң боду бо мөңгүн-биле арыг ышкажыл. Ынчангаш арыг чүвени сенде сунуп турар. Че, оон ам мен бо номну черле мындыг аан бо, ам бо элээн ам ийи дугаар дем бол 100 номун үндүрүптеривиске, дыка хөй ындыг четпестери база ном үнген соонда база көстүп кээри боор чүве-дир. Ам ынчангаш ам бо номда бис ам кажан үндүрүп тургаштың, бо меңээ ам эң-не кончуг улуг деткимчени шынап-ла бо Пушкин аттыг национал библиотеканың ажылдакчылары көргүзүп турар. Ам ону борта бир черге черле ыяап-ла ам бо дараазында үнген номга борта черле албан киирер деп мындыг янзылыг бодалдыг кижи-дир мен база, ол чүү чыдып калган-дыр. Черле ам ынчап бээрге ханам бо силерниң-даа дузаңарны ам бо Чинчи Эрес-ооловнаны черле канчаар көрбедим дээр боор. Ам баштайгы 100 номну үндүреринге кончуг улуг дузаны, спонсорну-даа тып берген огой, Седен-Очур Кара-Сал депутат спонсорлап берди. Ам оон ыңай ам бо номну ам мен ам чүгле кажан дем компьютерге база парлап турган-дыр мен. Ам ынчалза-даа парлап алгаш, оон соонда ону дем камгалап аарын уттуптар мен аан. Оон ийи-үш катап ол чүвем чиде берген дийин, дыка хөй чүвени. Аны эң хөй чүвени парлап, парлап, оон көрүптеримге чок. Оон ам ол хевээр муңгарааштың, че, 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 ана бо-даа хоржок-тур, уттуучал база шелбен дээштиң. Ам ана холум-биле бижип кирипкен кижи-дир мен. Ам ынчангаш ам холум-биле бижип кириптеримге, мээң ол бижип каан чүвемни дээрге ам база-ла бо библиотеканың ажылдакчызы ол Иондан Буян черле шуут эң кончуг сеткилимге кирген бөдүүн, ам боду черле кайгамчыктыг мындыг кижи-дир бо. Ам бо ол мээң ол парлап каан ам холдуң хол үжүү чамдыкта билдинмес-билдинмес-даа чүве ыйнаан ам. Ам дөмей-ле шуут кончуг таптыг чамдык чүвени эрттирип, мен частырыгларны көрүп, ону дээрге таарыштырып, ам бо номда дээрге дыка эки бөлүктээш, бөлүктээрин база ол Буян бөлүктеп каан бол дийин. Кончуг таптыг дуу ол аяк саваны бир бөлүк кылдыр. Ол дуу ол дем хамык ыдыктыг сөөктерни бир аңгы, мал-маганны бир аңгы дээш, ол хамык ол оон амыдыралдан ажыктыг сүмелер деп турар чүвени бир аңгы, шуптузун бөлүктеп каан кижи ийин. Харын ам ол ажылды кылып тургаштың, чаңгыс кижиниң көрүжү черле четпес боор. Кыдыындан база улустар-ла көрүп турарга, бир өске көрүштүг болгаштың, немелде сүмелерни када бээр болгаштың, ооң соонда база улуг ажыл оон-дур үнүп кээр боор. Сүмелери база дыка кижиге ажыктыг боор. Ынчангаштың ам ол ындыг чорду. Ам ындыг бо номнуң түңнели мынчаар үнүп келген. Ийе, ам оон ынчап бээрге бо мында база немээр ужурлуг чүвелер эңдере чорду. Ам дем ылаңгыя ол домчулар дугайында. А мен ол домчуларга ссылка кылыйн дээштиң, анда-мында дээрге кончуг эки чүве үнүлбейн турар. А Вайберге-даа, «Шын» солунга-даа үнерге, ам ол чүүлдер бичии болгаштың чон номчуптар, оон ол чүве таппас чиде бээр. Ам ном дээрге канчаарга-даа назыны узун аан. Ам оон ам ону черле киирип каайн дээш, мен база бичиимден тура ол кыскаарарын-даа, ол домнаашкынны-даа харын ам көрүп өскен кижи-дир мен. Ам ынчап бээрге дыка эки домнаашкын дугайында эң кончуг эки бижип турар кижи бар. Ол кижини тып чадап туруп берген. Ам кымдан-даа, бо хам-хум улустардан-даа айтырдым, чоруп турдум, Ооржак Николайны-даа айтырдым, Түгер хамны-даа айтырдым, ол бодумнуң өөреникчим-дир база. Ам силер мындыг чүве бижидиңер бе деп-даа айтырып чоруп турдум. Ам ынчаарымга ол улустар ону биживээн бооп турар. Ам оон кажан бо ном үнүп келгениниң соонда ам билдинип келзе-ле, ам ону барып-барып кончуг улуг башкывыс ол Серенот Станислав Күжүгетович бижээн бооп турар. Ам бо номнуң бо дараазында үндүрүлгезинде ам ыял ол информатор, ам чүү, кончуг улуг информатор кылдыр ам өөрүп четтиргеним база бо шуут бир эвес ам чеде бээр дыңнаар чүве болза, өөрүп четтиргеним аңгы шуут илередип орар кижи-дир мен. Станислав Күжүгетович Керем, мындыг, оон ам ол Нина Тажы-ооловнага база кончуг улуу-биле өөрүп четтирдим деп база чугаалап ор мен. Оон ыңай-даа мында немээр чүүлдер черле чоорту хамчы көстүп кээр боор чүве-дир база. Ам ол Серенот башкы база дыка көвей эмнээшкин дугайында база номнарны үндүрген, база ол талазында дыка көвей бодунуң номнарын үндүрген. Ийе. Ооң тыва хүрээлерниң төөгүзүн, тыва лама башкыларның төөгүзүнүң дугайында номнарны үндүрген база. Ийе, ийе. Бодунуң шаалы дыка көвей ажылды кылып чоруур башкывыс. Дыка көвей номнарны үндүрген, ол улузунда сөөлгү үнген номнары как раз бо тыва ол оъттар дугайында, эмнээшкин дугайында үнген номнары дыка эки ажыктыг болуп тур ол башкының. Харын аан, ам ол эгезинде ол ынчан үндүрүп каан турда көрдү, ам оон чугаалажырымга андыг чорду. Эгезинде бодунуң ады-биле харын үнген, оон чоорту-ла даа канчап-канчап ол башкының ады үнмейн барган. Ам анаа кым-даа болза адын салгаш үндүрүп турар апарган. Ол арай ындыг чүве база бар болу бээр чорду ийин арай. Ол талазында харын ам ол хоойлуну сагывайн турар, оозун улустуң ол хоойлуну сагыыр деп билбези ирги бе? Улустуң кылып каан ажылын база хуужудуп аар чүүлдер дыка хөй болуп турар ийин. Харын ындыг чүүлдер. Ийе, харын ам ол арай ажыл ол талазынга база ындыг чүүлдер, арай эпчок байдалдар дыка тургустунуп турар. Ынчангаштың ам ол кижилерниң билбезинден болуп турар азы чүзүнден болуп турар, ол кижи билбес аан. Бигжиевна, ам силер болза ам дараазында база ном кылып белеткей берген силер. Ол кылып турар номуңар дугайында чугаалап бээр силер бе? Ам ийе, харын ам бо номну харын ол ынчаар ам чүү-даа болза, ам элээн мына уштанып-баштанып, мына биле берген, ам мына канчаптар деп чүвени база билип турар мен. Ам бо ийи дугаар ном дээрге ам колдуунда-ла харын бодумнуң дем ол ажылчын ажылдап келген үемде ындыг чогаадыкчы ажылым бооп турар колдуу аан. Чогаадыкчы ажылым ам аңгы-аңгы черлерге үнгүлээн чүвелер бооп турар. Ам ону шуптузун чаңгыс черде бөлүктеп, чаңгыс черже база мынчаан чыырын бодап турар мен. Ам оон ынчаар орта, ооң соонда ам оон аңгыда ам бо номда болза ам колдуунда дем ол номнуң эгезин безин колдуунда эр улуска тураскаадып эгелеп аар деп бодап турар мен аан. Шуут мээң бодалым мындыг. Чүге дээрге черле ынчаш бо эр кижи деп кижини ам черле ёзулуг черле бистиң бо тыва херээжен кижилер болгаш авалар, черле харын ам шупту бо ниити чон-даа болза ам, черле эр кижиниң черле хей-аъдын көдүрер. ол эр кижи деп кижи кым деп чүвени болза, ону черле үнелеп көрээлиңер деп чүвелиге ол орта кончуг. Ам бистиң ханы эки чүвевис ол ам ол эр улустуң эвилели-даа тургустунган, ол Хонук-оол Доржуевич ону кончуг таптыг кылып алган. Ол дүрүмү-даа бар. Ам кайда-даа ханы хамык чүвелерде киржип турар, ол чүве база кончуг эки болуп турар. Ам ооң-биле чергелештир ана мен ана как ана ава болгаш кырган-авай, эне кырган-авайның өмүнээзинден мээң бодалым, мээң күзеп чоруур чүвем болза, бо эр кижини черле шуут бир янзы көрээлиңер деп. Мен бо бистиң бо тыва херээженивисти база кыйгырар сагыштыг мен. Ам бо чамдык чоннарда, чамдык чурттарда ам бо ол улустуң ол чаңчылдарын номчааш, кижи база кайгап каар шей. Бистер бо тыва херээженнер шынап бо эмин эрттир чоргаар. Шынап база кандай ындыг улус-тур бис аан. Ам чамдык черлерде көрүңер даан, ол эр улустуң орган черинче херээжен кижиниң кирер эргези чок. Эр улус-биле кады чаңгыс столга чемненир эргези база чок. Оон кедерээрге ханы ам ол черниң черле ол улустуң чаңчылы ындыг-ла ийин аан. Ынчалза-даа ийе, чамдык-чамдыкта бистерниң база бо черле ол арай херээжен улус база боттарын ам оваарыныр болза эки. Оон аңгыда мырый ана ханы ам чамдык таварылгаларда херээжен улустуң дуу ол кем-херек үүлгедир чүүлдери, ол өөнүң-не, уруг-дарыының адазының безин амы-тынынга-даа чедип алган чүүлдер, чүге черле үргүлчү херээжен кижи бижек тудар, дуу чидиг-бистиг чүве тудар, ам дээн хевирлиг. Бо черле чончап барган бис дээн хевир база бар аан. Ол бо шагда ханы ам ол силерниң чугаалап турар чүүлүңер болза, кыс кижиниң база, көвей кыстың болза шынары баксыраан деп болур аан, чүге дизе ажы-төлүн база кааптар ындыг чүүлдер дыка көвей апарган. Чер кезип, тояап чойбаар чүүлдер база өскүп, көвүдеп турар апарган. Ооң соонда эр кижиге хамаарылга база сөөлгү үеде болза арай дыка кыс кижиниң талазындан каржы-хажагай азы көвей негелде кылыр дээштиң, дыка көвей ындыг эпчок чүүлдер бар болуп турар аан. Ам силерниң чугаалааныңар кончуг шын аан. Эр кижиниң сүлде-сүзүүн кыс кижи баспас болза эки аан. Шын, шын, шын. Эр кижиниң сүлде-сүзүүн базып аарга, боттарының чурттап орар өг-бүлезиниң хей-аъды кудулаар боор аан. Ындыг. Ынчангаштың кыс улустар ону билбес болуп турар бе азы бодавайн турар болуп турар бе? Ам күрүнени-даа болза, кандыг-даа болза, эр кижи баштап орар боор-ла. Ол кижи бедик, хей-аъды бедик боорга-ла, күрүне сайзырап, амыдырал экижип турар боор аан. Ам кыс кижи болза, бистер чаяакчылар болгаштың демги ол кыстың бүдүжүнде ышкаш бодувустуң болза бичии энерел сеткиливисти утпайн, черле бичии кээргээчел болуп, боттарывыстың чымчак, херээжен кижиниң мындыг кысыг чаңын утпайн, арай боттарывыста, силерниң чугаалааныңар ышкаштың, оваартынып, боттарывыста бичии тыртынып чоруур. Ол деп турар, ийе, ийе. Аажы-чаң ханы билиглер четпейн турар болуп турар аан кыс улустарда. Ынчангаштың бис силерниң-биле кады база бо кады ол өгбелерниң алдын үжези деп төлевилелди кады кылып, база шак ол ужур-чаңчылдар чүге утказы мындыг ужуру кайыын кээп турар дээштиң база тайылбыр ажылын ынчаар чорудуп турдувус, мегечи, силер-биле. Ынчангаштың силерниң бо чаа үнер деп турар номуңар болза, эр кижиниң сүлде-сүзүүнүң дугайында, бир дугаарында үнелел дугайында болза, дыка солун болуп турар деп бодаар-дыр мен ол номну. Ам ол номувустуң адын чүү дээр ийик, чугаалап бээр. Ол номнуң адын ам мен черле база ол ном ады адап аар деп чүве дыка берге чорду ийин. Мен оон боданып-ла, боданып-ла турдум аан. Боданып келгештиң, оон соонда ам мындыг чүвеге келген мен аан. Всё-таки бо амыдыралда мен ам бо черле адыр ам дээш, «Изим дизии» деп. Вереница моих следов. О, дыка чараш ат. Шак ындыг атка келген мен. Ам чүге дээрге, ам изим дээрге мээң ам чуртталгам-на-дыр-ла. Ам дизии дээрге чүү боор, ам көрүңер даан, ол хамык ужуралдар, бо хамык болуушкуннар. Бо-ла хамык чүүлдер ол дизигже кире бээр аан. Ам дистиништир чедип келген ышкажыл бо хамык-ла чүүлдерим аан. Ам ынчангаш ол «Изим дизии» деп бо номга мен ам колдуунда ийе ханы эгезин ынчаар эгелеп аар мен, эр кижи-биле эгелээр мен. Ол эр кижиге ол дугайында. Ийе, анда ол «О, эр кижи» деп шүлүүмнү-даа киирбишаан, ол шупту ханы ол, ийе, колдуунда ол эр кижиге тураскаадып эгелеп аар. Оон ыңай ол эр кижи-биле эгелеп каан болган соонда, анда база «Шын» солунга үнүп турган ындыг очерк материалдарым бар чүве. Ам база ындыг эр улустар, ол оон соондан ол эр улустар чоруптар аан. Эр улустар дугайында очерктер чоруптар. Ындыг, ам ооң соонда дең бол, ам ол колдуунда-ла бо баштайгы, колдуунда ийи улуг кезек деп бодап орар мен. Ам бирги кезээнде болза ам аккан хем дег чуртталгамның ала-чоккар талалары. Ам ол ала-чоккар талаларга ам янзы-бүрү улустар-биле ол хамык ужуралдарым, ол хамык чүүлдер, ол очерктер, ол хамык чүүлдер олче кире бээр. Ам оон ам ийи дугаар улуг кезээнге болза ам хөлзээзинниг чуртталгамның хөлегелиг талалары. Ам ол орта дээрге база бо мээң амыдыралымга шуут таварышкан, чижээлээрге ам сөөлгү минниишкин-дир. Ол дээрге ана ёзулуг шуут херек кырында болган таварылга. Анаа херек кырында болган таварылга. Шынап-ла ол номнуң, ол чүүлдүң кол маадыры бооп турган ол уруг хөөкүй ам артында боду башкы ийик. Шак ындыг улуг частырыгны кылгаштың, эң сөөлүнде келгеш хөөкүйнүң шынап ам үш дугаар каъттан шурай бергени-даа, ол шуптузу, ам ол уругнуң чагаазы безин менде бар аан. Ындыг аан. Ам ынчангаштың бо амыдырал дээрге шуут ындыг ак биле карадан тургустунган. Ам бир талазында харын ол ала-чоккар талалары, ол ийи анда ак, анда канчаар кадаан. Ам ол кара талазы дээрге-ле ам ол-ла-дыр, көр даан. Ол шак ынчаан ол арагаже киргеш, ам шак мындыг аныяк кижи шак ынчаар амыдырал-чуртталгазындан мынчаан дең бол чарылып чоруткан аан. Сөөлгү минниишкин. Ам ооң соонда соңгу аданың соок караа. Ийе. Чүгле соңгу ада эвес, соңгу иелер база бар-ла болгай. Ийе, соңгу иелер база бар. Ам ол бо бистиң бо амыдыралывыстан, бо чуртталгавыста, ийе, өскүстер дээш дээрге күрүне муңгаранчыг сагыш сала берген. Ол өскүстерге дээрге шуут ам харын муңгаранчыг. Ам мен шаанда алды өскүстү азырап чоруурумда, чүү-даа чок чүве болгай. Кады төрээн дуңмамның алды өскүстери артып каарга. Эң улуу 12 харлыг, эң бичиизи 2 харлыг турду. Ам мындыг ынчан ол үеде чок, көңгүс чүгле бир айда чүгле 8 акша. 8 акша, ол пособие. Анда пенсия деп чүве база чок. Пособие. А мындыг турган, шак мындыг ол үеде көңгүс куруг турган совет эвилелиниң үезинде. Өскүстери шуут кичээнгей чок турган аан. Ам бо үеде дээрге харын бо өскүс уругларды кичээнгей сала берген, шуут кайгамчык магалыг. Ам ынчаар орта бо-ла бо уругларның аразында бир ындыг тускай бөлүктүң уруглары тыпты берген дийин. Тускай бөлүктүң, ам ону болза дети особой категории дээр кижи-дир мен, орустап болза аан. Ийе, тускай бөлүктүң уруглары тыпты берген. Ам ону та кандай чүве, бо улустар ону эскерип, эскербейн чоруур чүве. Ам олар кымнарыл дээрге-ле, ол дээрге соңгу иелиг, соңгу адалыг уруглар-дыр. Ийе. Ам ол, ам, ийе, харын ам аразында ийи чаңгыс, шуптузун шуут мынчаан чугаалавайн тур мен. Но ынчалза-даа ийи чаңгыс аразында ёзулуг ада сеткилин көргүзүп чоруур эр улустар база бар. Кандыг-даа ала чок. А ёзулуг ие сеткилин көргүзүп чоруур херээжен улус база бар. Анда база ол урууга хамаарыштыр кандыг-даа ала чок. Ам бо бистиң бо тыва чон дээрге бо ол соңгу ие, соңгу ада дугайын база шагда чугаалап келген бол дийин. База ындыг дең бол, ындыг тоолчургу чугаа бар-ла болгай. Ам ол көр даан, ол ачазы ам ол өөнүң ишти чок боорга, чаңгыс уруглуг турган-дыр. Ам канчаар, бир херээжен кижи чурттай берген турган. Ам ооң соонда ам ачазы бир чорук чоруп чорааш, чедип кээрге, ам уруу ачазы чүгле аъттан дүжүп кээрге-ле, «Ачай, аштаарымны» деп туруп алган. Ам оон ам кайгааш чедип келгеш, ол өөнүң иштинге чугаалаан: «Ам бо уруг чоп аштаарым деп турар ол, бо кажан чемненген кижи чүвел?» — дээрге, «Че, че, ана ол чүү деп турар ол? Бурунгу хүн чаа-ла сеңээ чартык калбак далган чиртип калдым. Ол чүү деп турар ол бо уругнуң?» — дээш, ынча дээр болган-дыр. Бурунгу хүн чаа. Бурунгу хүн дээр болган чүве-дир. Ам ол көр даан, ол дээрге шуут ол аастан аасче, шагдан, дуудан тура ынчан чедип келген, ону меңээ база авам чугаалап орар чүве. Ам ооң соонда көр даан, бир ол херээжен кижи, ол база харын ам ол бодунуң ол өскүс уругну, хөөкүйнү. Ындыг ол ачазы ажылдааш чедип кээрге, дең бол, кежээ келгеш, кежээ ам тывалар эът-аъш-чемни кежээ дүлүп чиир-ле болгай. Ам оон көрүп орарга, ол уруун көөрге дээрге ындыг ол эътти шуут үзе соп чип, чадал орар болган, тыртыланып орар болган аан. Ам бо канчап ор, кай, уруум, кай, мен үзе кезиптеп бээйн дээштиң, ачазы ол уруунуң таваан ап алгаш, үзе кезип бээр дээш көөрге, аңдарыш иштинде сарыг идис аңдарып каан болган. Ол соңгу авазы. Ол аңдарыш иштинде сарыг идис аңдарып каан. Ону мен шуут бичиимден тура дыңнап келген кижи-дир мен. Кончуг көрүңер даан. Бо шынында база ол айтырыг дыка чидиг турар. Ол соңгу ада, соңгу ие дээрге, ооң соонда чамдык шаанда болза тыва улустар болза харын өскүзүнден өлүр эвес дээштиң, ажы-төлдү болза, өскүс арткан ажы-төлдү төрел-балгат улузу азырап аар турган. Ооң соонда харын черле ынчалдыр база бот-боттарынга черле бичии энерел сеткил чораан. Ам бо үеде болза харын ам ол соңгу ада, соңгу ие деп ол улустуң мырыңай харын база каржы-куржу чүүлдерин кижи үргүлчү бо солун-сеткүүлден-даа көөр, телевизордан көөр апарган. Ынчангаштың база ол чидиг айтырыг дийин-ле. Ам бо колдуунда болза, силерниң болза бо «Чаа үннер» деп турар номуңар болза, кижилер дугайында, силерниң-биле чуртталгаже көрүжүңер, кижилерже көрүжүңер дээш ындыг хевирлиг, ындыг ийи дугаар номуңар уткалыг хевирлиг шээй. Ындыг, ындыг. Ам канчаарга-даа ооң соонда ам бир талазында азы болза бо номнуң адын олчаан арттырар чоор бе деп бодап-даа турдум. Арттырып-даа алган болза, анда ындыг чүве чок турар. Чүге дээрге дөмей-ле мээң ол бижип турар, ол номда кирип турар маадырлар колдуу-ла база улуг кижилер, дөмей-ле ак баштыглар, ында дыка хөй кижилер. Ам ындыг бооп турар. Но ынчалза-даа харын ам ооң соонда ам черим-чуртум кижилери дээштиң ам өскен-төрээн суурум, ол улуг-биче аянгатыларның, ол кижилериниң дугайында, баштай шола аттыг кижилериниң дугайында, ооң соонда ол аянгатыларның хөгжүүрүнге, сайзыраарынга үлүг-хуузун киирип чораан ол хамык кижилер дугайын база шуптузун бижип турар мен аан. Шупту бижип турар мен. Ам бо чылын үнер шээй бо ном. Ийе, ам ол номну черле бо, ийе, бо келир чаа чылда ам черле ол номну ам черле үндүрүп база чүвелеп көөр, черле харын ам чырыкче үне бээр боор деп база ындыг күзелдиг. Ийе. Номчукчулар ам база сонуургап номчуур, үлегерлиг, чижектиг, база силерниң боттарыңарның тускай көрүжүңер көргүскен ном боор. Бо бир дугаар номну мен база дыка сонуургап көрдүм. Өске улустарның база үргүлчү номчаан көрген улустар болза база дыка эки ном-дур деп эки үнелелдерин дыңнадым. Ынчангаштың ам ийи дугаар номуңарны ам четтикпейн база манап тур бис, Бегзиевна. Ам бо болза бистиң чугаавысты мынчалдыр адакталдырып аалыңар. Ам силер болза Бегзиевнаны болза бөгүн бээр бистиң бо библиотекаже чалаан ужурувус болза база бистиң аравыста чурттап чоруур улуг буянныг, талантылыг, чону дээш сагыш аарып чоруур бир тускай онзагай тыва чаңчылдар ужурларда болза билии болза дыка бай, база бистиң чоргаарланып чоруур бир улуг өгбевис болуп турар. Ынчангаштың Бегзиевнаны болза тыва чоннуң чоргааралы дээр болза, база хөөрем эвес боор.